sablang bansa, diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilagyuning ipa, Pampon ng anak po, Diyos Espiritu Santo. Sasalpantaya ko, King Diyos, may tuto. Liya na lang kimbanwat yato. At kang Yesu Kristo nga nakabuktong nga ginuta mo. Pengagay kupain ng banal Espiritu. Mibay tsakan Santa Maria Birhen. Lina sa lalam ng Pancho Pilato. Mipa ko King Cruz, mete at mikutkot. Tinipaya ka rin mete. King Kalumaldo, sinubliang mebye. Pepay ta sa banwa, makaluklukwa na rin Diyos, pang may pahin tuto. Iba't ka rin magbalik yan namang keti. Bamo kung ka rin mabiyang po mga mate. Sasalpantaya ko kimbanal Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kimpam sa Magdalene Santos, kimpam matawad na rin kasalanan, kimpang asublirang mete, at kimbiyalang ngangga. Amen. Ipami at yung kabanwa, misambay niya ilegyo mo. Datang kay kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lug mo, kay tisole pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldong yeni. Ang puanin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Ante mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mikipay saul kintukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mitno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king ors ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king ors kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ligaya king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kita king alangga. Amen. Ding limang misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing maligayang pangasubli ng Mebye Jesus. Ipami at yung kabanwam, sambay niya ilagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo, ketisuli, pantibanwam. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldong yeni. Amponin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Antimoy pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga magkipay saul kintukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria ang indo ni Diyos, ipanalaim kayong makasalanan,
Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, inginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atiyan mong Yesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, inginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atiyan mong Yesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, inginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atiyan mong Yesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, inginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atiyan mong Yesus. Santa Maria, ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kita king O Yesus alang ko, patawaran mo ring kasalanan ni, iligtas mo kay king apining infierno, yuli mo ang saligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Rafael, San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin kami. aligan mi pong maya papastol. Pakaluluan mo kami. Yung kanduang misteryo, yung pamaitas na banwang Jesus. Igpami at kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Natangke kaming kayarian mo. May pamintuan ng lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Yung kakanan mi, king Aldo, ibiyem mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ang poing patawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yem mo kaya paisawul king tukso, nuna ikabos mo kami, king sablang marok, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay at nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Ligay kong igpampong keng anakampong keng Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanangga.
O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining infierno, iuli mo man sa ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ni pong Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ingkatlong misteryo, ing pamanipaning banal ay espiritu, ibpami at yukabanwa, misambanyay lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ke tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi, kingal doldo, ibiyem kaya kami kingal dong yeni. Ampuan yung patawad mo kaya kami, din sala mi kaya ka. Ante mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul, kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok amen. Bapu Maria, mipdo ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ing ginun Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ing bunga ni atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi amen. Ligaya king Iba, ligaya king Anak at king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyara ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilang paman manggamang kita king alangga, amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining infierno, yuli mo ang sa ligaya, banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ni pong Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryo, king ligaya, ing pangaralan na banwan ng Birhen Maria kaladwa at katawan. Igpa mi at kabanwa, mi samba niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanani, king Aldo, ibiye mo ke kami, king Aldo ngeni, ang poing patawad mo ke kami, din sala mi ke ka, antihing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mangaye mo ke paisawul, king tukso, nune, ikabos mo kami, king sablang marok, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka.
Nuang kakarisablang babayat nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayan mo niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Santa Jesus. Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayan mo niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayan mo niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nuan niya panamanin bunga ni nga tiyan mo Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay kong igpampong keng anakampong keng Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining infierno, iuli mo ang sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Panalangin San mo Lorenzo Ruiz, kami. Panalangin mo San kami. Pedro Kalungsod, Panalangin mo kami. aligan mi pumaya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, yung pangakorona na banwan ng Virgen Maria, ibpami at yung kabanwa, misambanyay lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo ke tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi, kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni. Ampon yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay saul kintuksuno ni kabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuin Diyos at yukeka, nuhan ka karing sablang babay at nuhan niya panamaning bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan,
Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ang ginun Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ang ginun Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno kaking grasya, ang ginun Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kita king O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining infierno, yuli mo ngan sa ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Haligan ni Pong Maya Papastul, Pakaluluan mo kami. Virhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapu Maria, mipno kaking grasya, yung ginun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Virhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo Bapu kami. Maria, mipno kaking grasya, yung ginun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Virhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng menganak. Ipanalangin mo kami. Bapu Maria, mipno kaking grasya, yung ginun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Ligaya Amen. king Ipa, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilang paman manggamang kita king alangga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Bapu Reyna, Reyna, indong indong mamakalulu, mamakalulu, biyang pong biyang yumo pong mga yumo pahanaligan mi. panaligan Bapu Bapu Reyna, Reyna, ikang ikang ausan mi, ausan mi, kaya nakapepalakwan ng kapepalakwan eba. ng Ikang pangis nawanan ning malalam. Daralong kaya mga tatangis, kaya ning karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi. Balikdan mo kami, karimatamang mapamakalulu. Ampon mong mapupus na, yung pangalako mi, kaya nisulip. Ipakit me, kaya kami Jesus, sa bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo, ipanalangin mo kami, o Santang Induming Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang nanimpeng ako ng Yesu Kristong ginuta mo. Manalangin tamo, o Diyos ming Diyos ming malugod, ang malugod, patimbugtong mong anak, himbyen na kamatayan, at pangasublimong medye, pekya butanan ni pagkalam kay kami, nga blas ng diyela nangga. Daptan mo sa po, king ulining pamigaga na kami, karing misteryos, ning kasanto-santo, sa Rosaryo, ni Virgen Maria, at tuldan ming kalam ng dalay na kamtan ni pangakura, king uli na mo rin Kristong hinumi. Amen. Ilagyo din ipa, po ning anak po ning banal na Espiritu Santo. Amen.
Magkanta na ako. Indungan musing ke kakit daralung banadwan mo king Diyos keking kailangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria Panalangin niya bansaming beitnan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan Ave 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 Maria Ave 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 Maria. King lagyo ning igpampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ang timong anak ng nuwanab induta mo, makatipon tamo arap ning mapagpanang larawan na ban paralangalan tayo at malalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan ta pamo ing pakalulu at kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulong ipa, tinubod mi ang dibinong anak mo. Ban at busan na kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye. At ban din na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo. Ban mi kakalugot kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon. Kailing man mi, iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karengkekeng kapatad. Lepastanganan da ka, mapamakalulong iba. Patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, kasalanan mi. Adwan mi ing pakaluluwan mo kami. Mibibiyake sana kapilan man, ang timong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, dalaning munag, me pili bayuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat pus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen may ting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakalulwan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen may
yatong tilpakan mo, iyat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, Indo ning Diyos. Panalangin ning novena. Pakamala na Indo ning alang hanggang saop. Manibat king krus, si Jesus binyena kakya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang Indo. Malubugod mo keng baligdan, ikaming kaya kang anak. Ngening aduan mi ing kaya kang saop, king alang hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsu kapaketi king yato, kaluguran na Indo, birian mong dinake ka king kasakitan na ning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, anpong kapanaligan, king lugod ni gigpaning Diyos. Tinggap mo ing kaya kang kaburian, agyang emo atalos. Ikamiman at ing keng krus sampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na Indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami nga lang na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatan nongan ding panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalamiya ing krus, antimo ing divinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na Indo, neng isipan mi laring kekeng pigagap. Hemo pabus na ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo ka ring aliwa, saupan mo kami ngaya pusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang nga tsuketing makipag nobena. Pagamo-amo mi kaya ka kekeng Indo, ing saupan mo kaming sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu, at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karelo, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na Indo, saupan mo kaming manginlag king kasalanan, ami kawani kaya kami king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ko, bibili mi ing sarili mi, lalamling mantuning mapanluwalo mong Indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para kimpi bale-bale. Induming alanggang saw, pinilira kang reyna ning kekempi bale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya. King malusok mong lugod, Indo, mananasa ng isakramento ning kasal. Buklara na lang matalik ding miyasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong, kapilan man. At may kalugod la, ang timo ng makanano, ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalat sanan pakamalan ding anak, apay ni bala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunebye Kristiyano. Sopan mo lang paragulo karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karimilalalong ipinabala, ring kay nakan ngeni. Dinan mo kengan masabal, kin dapat mingdikilan, bangawan mi ing kekem dake, kanita, maging santunganin ing kapayapan, ing kami pibale-bale. Antimo, ing sarili mong pibale-bale, karing Nazaret. Ika, ing kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldo-aldo, ing tunay ming lugut king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran, ampong kapayapan,
masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induning alanang gangsawop, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alang hanggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban magsaya kami kambemo king pamagtagumpe ng Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banaldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoy ko. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapagkumbabalob, antimoing kaya kang anak Yesus. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, aemi sinisyan. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban parate ming pagdulapan ing pakaluluno at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban atolos mi king ing Diyos, magsalita yakya kami, karing mga palyari king BMI aldo-aldo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistiya. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Bandaguling lugun mi kang Kristo, pon karing paraming tao, kapamilataning maralas a pamakinabang. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi, anting santunganing banalay Espiritu. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban api kilala mi ing dangala na ning pamagobra kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban patawaran mi laram madibat karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban kilala mi ing dewa kana ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapiperwisyo karing aliwa. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganab king pibandyana ni tingyato. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban edake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Baning banal espiritu taryane at pasig ng Santo Papa ding Francisco ding obispo at bonding pari. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakalabokasyon king pamagpari at king biye religyoso. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban adalamiya ing belwan at lugod king kang Kristo karetang epo mikibalo keyo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban king nanumang at tuktuklas da at papalto kaya panding tao, baluming kilalanan king ing Diyos, yaing mikupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king kayaryaning igpang at subanwa. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban kanita matya kami at suking kayapan, at pamikakasundo kang Kristo, anpon karing paraming tao. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauling kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banding kapatad ming meyanguna biye, agad na lang midakayanan king pangasublidang mebye ning anak mo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banal ang Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi, ing kabilugan abalayan ning Diyos. Mananasanang mipayabot ngan ke kami, ingalang ang gamong sawop. Ginubinyeme i Maria kaya kami, ban magin endumi, makatalagang sumaup kaya kami king balang pinandit. Ibiye mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami, kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, nanunumbalik
tumal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningad duan ko. Nung miras nasa ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Kristo, tunay at kaking kasantusan-tusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iyam pon ika migametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na, ipagkalubok kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laos kaya sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon ken gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalan ang gangig pa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan daguling ilugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na ka kaya kami. Peka maragul diling tandaning kayang lugod, ban ikabos na kami, at ing anggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo, at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumiyang alan hanggang saop. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul ang kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, anpon king alang hanggang sao, ning malugod ming indo. Dapdan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, igpa, anak at banal na Espiritu, miyabiyeing dangalan, ligaya, anpon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Kristo, piyako mo, ringke kayong kasakitan, at pisanan mula, ringke kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kay kami, ingulaga, naning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mo ang pakiramdaman ning kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo indeta sananggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilalara king makabilang lakaring mepili aawsan mong nuan. Sopan mo lang makatalos king kayabe mula king kekang kasakitan para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Gining Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanabos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandago lalang likat ing bunga na ning dapat mong pangakabos kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Umpisan tayo po. Umpisan tayo po ing nobena para king mayap apostol. Kanta. Ba't ke kaming sadyang lugar, balena ke kaming pakamalan, lugal nung no karining mimiral, yaing lugod ay makapagal, likwan niyaing balening beitang, kasal pantayanan yang daralan, uling ginuabe miya naman, king tulat king kasakitan. Uling ika Jesus ing pastol mi, ika ing tatayit ke kami, ika ing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Ngini miras kami, uling ika Jesus ing pastol mi, ika ing tatayid ke kami. King lagi uning pa, ng anak, ang pongin Diyos, Espiritu Santo. Pamuklat. Kapatad, mitipon tangi ni, bangga na paning nobena ta, kimpakamalan tang patron, ing Ginong Jesus sa maya papastol. Kambening kaya katang dapat kasalpantayanan, kapuryan at pamanyawad sahop, ipagkalub na sa aning malugod a Diyos, ing kayang grasya, apapasyag na king kayadwanan niting nobena. Abe-abe salpantayanan tamo, iya ing mayap tang pastol, alilingap kaya katamo, at midadala king malabong apastulan, at lalo na pang petunayan, ing alang ganang lugod, anyang dinawo na ing biyena, para kaya katangkawan na. Kaniting masayang Pasko, ni pangasubling mebye, idalit tayong dapat tang kasalpantayanan, king korderong petena, at ngeni tinalakad, bang isundo na ing kayang pamaglingap, king kayang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginong Jesus, tiburaning igpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, kaya ing tunay kalingapan at tuna, na ke mangailangan nanuman. Ginong Jesus, kaya kain ko pa pun kami. Kristong Jesus, miligtas kang meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung nagenap, ning kekang pangasubling mebye. Gisol mi, kaya kakakapan kami. Ginong Jesus, mi pangakong datang pangpasibayo, king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaya. Ginong pastol mi, kaya kapayan puntan. kami. Panalangin king kana mayaldo. O Diyos sa mayupaya, ikaing sikanan ding sabla, ipanalangin milagkaya ka ding tupang mewala, ding anak mong kaluguran, angeni mababating, ilangeni ding kaya kang gaganakan. Balumi, ala kang buring mababating kaya kami. Pabustan mo nga abayanan da ka, king pamaninton mo karela. Waginu, mas migit ing tula mo. Potangi kami, abe-abe kami, king metong mong kawan. Inya agkatan mo kami, lakwan lading dakal ama sa lese na kabilyan. Kanita, detang malilili pa,
akit de at tuntunan ingustong dalan. Kanita, imbalang metong tatayid, yang muntaking si Jamu masayang pagkarinan. Iti, adwan mi, king kapamilata ng Heso Kristong ginumi. Amen. Talakad tapo. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Nga ng papalino Jesus karing kekaldan. Ako ing tinapen ng biye. Ing lumapit ka na ako, eya dumanop kapilanman. At ing maniwala ka na ako, eya kumawo kapilanman. Ang timoy nga sabi ko na kaya kayo, ikit yun ako. Makanyan man, eko pabisang maniwala ka na ako. Lumapit la ka na ako, ring sablang babieningig pa ka na ako, at ing nino man lumapit ka na ako, eke isakwil. Pablasang tinipa kong iba't banwa, bandaptan ing sarili kong kaburian. Nune, ing kaburian nitang mitubod ka na ako. Itiya ing kaburian nitang mitubod ka na ako. Ing ako, eko kabatingan metong muman, karing sablang binyena ka na ako. Nune, pasubrian ko ngang mie kintauling aldo. Uling iti, yaing kaburian ang igpa ko. Imbalang metong amanakit king anak, at maniwala keya, mikabeya nga langangga, at pasublian king mie, king tauling aldo. Ing mayap ng balita, aning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin kambe ng Maria, indung, panalangin aldoldo. O malugudag pa, karing kabilugan ng puso't kaisipan, sa sambandakat pasalamatan, uling pigkalubme yung bugtong mong anak, in telaga mo maging mayap ng pastol. Sa sambandakat pupurian, balang aldoring biyemi, uling ginu, kikilalanan mi in kekang kayupayan, at alang sangkan mong, bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturo keka. Huling ika in pastulmi, na ke mangailangan nanuman. Gino, binili mo kami king mabayat a kapagsubukan. Ulining kalamidad, me balisaya ing kekang kawan. Mi kawakawani kami, at mi bili king maragul a kapikakunwan. Me sukad ing kekeng kapibabatan, me subok ke kasalpantayanan, antikemong tupang melili, me sugat, me nasakit, at ni kawakawani. Dapot ngeni, ikit mi iti, anting kaparusan, nune kaniti mi palalong penamdaman, ing kekeng kaingatan, at masapsap alugod. Uliniti, kikilalanan da ka, bilang kekeng mayap apastol. Leko mo keman king sa jaming karinan, meging mapanganibya, at pepamisanan mo na keman king ligtas sa lugal, bamo king lukuban, king pali ning kekang lugod. Kanita naman, may pawiat mila ko in kekaming pamagalin langan, uling mitalaking banal a kasulatan, ing metong amawala keka yang panintunan. Uling alakang buring miwale king kekang kawan. Tinipon mo kami keti king metong alugal. Nung numo papakit at dibiyayan pasibayo ing kekeng kapanayan. Biklat mo kami isip at panimanman, antimong talatuki mo. At ngeni,
tutuburan, bang ipasyag mi naman karing aliwaming kapatad, na metong kang malugod a Diyos at tunay mabye. Sa salpantayanan mi, na kang parati, lilingap kaya kami, at pane magdala kaya kami, king malabo nga pastulan. Sumangit ni mapait ning karanasan, ipakiwari at itubod mo kengan. Sana, bang ikami ing maging sala, karing atsuking karalumduman, ing tukod karing mitatakid, ing kalayit karing malilili. Bang ikamu ing mayap ming pastul, ing menipon, king mikawakawani mong balayan. Anyawaran mi sana, ing upayan ing kekang banal na espiritu, ipagkalub mo sana rin kaya kaming kayadwanan, at ipaniga pumi kaniting nobena. Lalong-lalo na, ipaniga pumi, manatili kaya sanang tapat, king pami talaga, king kekang kasilbian keka, meto nga bage, anong king kekang pamanahid at kaburyan, malyari kaming malili, at emisadsad, papunta keka. Inya maya papastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwalami, ingega na ganakim biyemi, at tularan mi sana, impamagdaon mong biye, para karing kekang kawan. Bang kaming maging karapat-dapat, at talatuki, at mituburan, papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap, tunay kaming kumayap. King kekang lugod, miyubog kami, king kekang kayarian. Anong nuka mabibye, at mag-ari, manggaman, king alangangga. Trisayo king mayap apastol. Ginong Yesus, ikang tinubod ning igpa, pastula liningap at mekisan metong kimbemi, ikang lilungan ning espiritong banal, bang upaya na kaya kami ipabal, kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastul, mipuri kat mirangal, kapilan man. Amano ning Diyos, ikang mituburang bang manaral, pastul kang minye panawon, kem pamanurong alang likat. Bang pamibebe, mipnong lugod, daptan ming sukat, kaya katangaligan, kaya katayang parangalan. O maya papastul, mipuri kat mirangal, kapilan man. Diyos ang makisan metong, ikang mituburan bang magmisyon, pastul kang talapanipon, kareng mikawakawani, melilit mababating, kaya kalang peninton, kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastul, mipuri kat mirangal, kapilan man. Ena kami mga ilangan nanuman, uling ikaing pastul mingnuan, king ligtas sa kabilyan, kaya kami mo yung daralan, makapasno, pipagpainawan, kaya kamupang babantayan, kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastul, mipuri kat mirangal, kapilan man. O talasuyong migkasakit, tunay lugod, kaya kayang ipakit. Pastula migmalasakit, karing kaya kang kawan me nasakit. Kaligtasan kayang linapit, karing maliligalig, mayayalipit. Kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastul, mipuri kat mirangal, kapilan man. Pastul kang talatayid, karing taong mitatakid. Pamarugmot tukod, kaya kami ang ibukod. Kareng mikakasalang kapatad, kaya kang tuturwanan. Patawad, gagawad. Kaya katangaligan, kaya katayang parangalan. O maya papastul, mipuri kat mirangal, kapilan man. Pastul king tahimik, katalakaynip. Mapanalangin, mapanaya. Kaya kami ang tirot inanad. Pamanaos king mayupaya. Ban naman kaya kaming ibulos, grasya, kareng talasal pantaya.
kaya katangaligan, kaya katayang parangalan. Umaya papastol, mi puri kat mirangal kapilan man. Ginong Diyos, Jesus as sinubling mebye, alang hanggang pastula migdaon biye, tutukyan at suging pialimbawanan kimbye, king turun at dapat pepakilala, king pamamye mikakabye, kaya katangaligan, kaya katayang parangalan. Umaya papastol, mi puri kat mirangal kapilan man. Igpami at banwami sambahan nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo, keti sulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa, Saul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok, amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman ibungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king igpa, king anak, ang po king Diyos Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanangga. Panalangin kang Benang Maria, indung talapat nube. O ginuming Jesus, ikeng tuneming dalan, king ganap akaligtasan. Pastul kang talatayid, king tune santungan. Sa salpantayami ng kambening Mariang indumong liningap keka, apakirasan mi mo naman, ing paintungulan mi. Baboning krus, pigkatiwala mi kaya kami, ing pakamalan mong indu. Ulinge na halulan, ing lugod na king meto yato. Inya sa penibala ni, kaya kaming anak na, ingampunan niya, ingindu ring mikabos. King kayang pakamalindo, miyanad kami, karing alimbawa na may biyasa kami. Karing panalangin na, grasya kakamtan mi, painturo king kaya kang kayarian. Mipmo king kapanaligan, pasahop kami karing panalangin na, indumong liningap at indumong pakamalan. Ninumuta in paimburis king anak na, indung manasakit king pamagkasakit da. Ninumoy tayong sumese, karing anak aluyong-luyong, anak aalang kapupuntalan. Ninumuta ing manaro, karing anak at tinabog, mila ko gana at mi kasala, nune ikang indong birhen, kaya kaming talasahop at talapat nube. O Maria, Divina Pastora, miyubog kang Jesus, ameging pastulmi at talapaglingap. Ipanalangin mo kami, bang tunay keng milapit kang Kristo. Sopan mo kami, bang matatagming arapan, ing kapagsubukan at daranasan mi. At bang mibabata, karing panalangin ming balamu emi papakibatan. Katataulian, patibayan mo ing kasalpantayanan mi. Bang kanita, imbemi midawon king tunes sakripisyo, alang tuknang pupuri at pasalamat king Diyos. Igpa, kagum ning banal Espiritu, mabibiat magari, manggaman king alangangga. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inggi nun Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. O induming talapat nube, Ipanalangin mo kami. pamupos a panalangin. O mapaglingap mingig pa, kimpami daw mi kaniting nubena, papasyag ming lubos ka pasalamatan keka. Pigkalub mi ing kekang anak, ing ginuming Jesucristo, aking lugod a peparanas na, at ikit mi ing metong yang pastula minantabe, king keking biye. At atalastas mi nanggangening kasalukuyan, at tsularing banal ng gamat, alang tuknang maningat, manayid, tuturo, papakayap, papatahimik, manaro at mamatawad. Deting panalangin na inapsemi at pagkapilitan ming darawon king kekaba ning pamagnobenami,
makasaplasana king panibayuming pami talaga, karin kaya kang sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mila sana ring grasyang pagkalub mo at impamagsadyami king kapiesta ning kaya kang anak, amaya papastol. Lubos kayong misasang metong at mikakalugod, king metong mungkawan. Babo ning sabla, papanitilyan mo kaya sanang makalukob, king kayang pamanganlung, bangkanita, eke milisya kapilanman, king kawan at tinipon na, hanggang king idala na kami, king alanggang pastulan, at pangako na, anggaman king alangangga. King lagyunig pa ni anak apo ni Diyos Espiritu Santo. Ngeni miras kami keni Ginoo, king bayong pastulang pinili mo. Akit misang parating lugod mo, tandanan mi eka marayo. Ulingi ka Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami. Ikaing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Biklat miyeng panibayong tipan, pastul dakati kaming ke kangkawan, talatuki kami tutuburan, king bayong yato bayong pastulan. Parati minangening papasyag, lugod at kapanayan yang sunlag, king kasal pantayanan mi ibansag, alan hanggang lugod mo pe patuyag. Ulingi ka Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami.
Kapasalamatan daring Barangay Santa Ines, kapasalamatan ng Mr. and Mrs. Henry Morales, Lilian Banawa, Ines at James Reyes, Mr. and Mrs. Norberto Di Mabuyo, Mr. and Mrs. Raymond Medina, Dolly Kanda, Dina Kanda, Diane and Nicole Kanda, Cherry Hazel Kanda, Mr. and Mrs. Jade Kanda, Precious Jane Acosta, Princess Manuel, Juanito Gamban, Mary Rose Gamban Ito, Tita and Reggie Sanggalang and Angel Pineda, Benedicto Soriano, Esther Dionisio, Mr. and Mrs. Rodolfo David, Amor Castro Green, Angel Creation, Madam Lydia Visda, Mr. and Mrs. Romel Malit, Mr. and Mrs. Juliet Pineda, Sandra Delfin, Mr. and Mrs. Cristiano Galura, Mr. and Mrs. Romel Hernandez, Mr. and Mrs. Resty Canivel, Mr. and Mrs. Alan Ocampo, Mr. and Mrs. Rodolfo Valdez, Leticia Lopez, Trinidad Dongka, Mr. and Mrs. Josefino Ocampo, Mr. and Mrs. Petronilo Galang, Carol Pachag, Chona, Erich, and Eric San Pedro, Mr. and Mrs. Romy Javier, Mr. and Mrs. Renato Soriano, Mr. and Mrs. Philip Malig, Emelita Romero Canlas, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Christoph Batok, Roy Nicdao, Josefina David, Mr. and Mrs. Michael Azueta, Engineer and Mrs. Lordino Soriano, Arnel and Lina Flor Rivera, Barangay Captain Alex Lee, Mr. and Mrs. Nestor Romero, Judith Romero, Mr. and Mrs. Bong Borlat, Olympia Malig, Plato Mercado, Ferreras Family, Rubirosa Rodriguez, Mr. and Mrs. Virgilio Villaruz, Mr. and Mrs. Ronald Batak, Gloria Matic, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Mert and Zinia Dizon, Adela Bognot, Jacinto Serrano, Jesus and Anita Sibog, Paulette Galang Cambeda po, ring karelang pamilya. Antimurin paraging special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Ms. Ria Cruz, Sosita Yambao, Jennifer Martinez, Genesis Sibog, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Marina Gozon, Edilberto Garcia, Mr. and Mrs. Aaron Cabase, Corazon Napian, Jacqueline Villaruz. Antimurin kapasalamatan king Aldodang Kebay Tandi, Jan Patdu, Mirna Kasupanan, Kenneth David at Richelle Fabian. Para king quick recovery dari Andre Louis Pineda, Sedi Fabiliano, Clotilde Carreon, Oliver Carreon, Honorato Bolus, Chad Lyndon Solis at Nelson Sarmiento. Para king successful operation ng Amelu Bacani, iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Corazon at king death anniversary ng Agrifina. Para king 9 days ng Lea, para king 40 days dari Nancy at Carlos, para king kaladwada di Leonor, Noli Sr., Edwin, Michael, Florentino, Cornelia, Charlemagne, Romulo, June, Jose, Rufina, Agnes, Petronila, Orlando, Cornelio, Teresita, Juanita, Javier, Brigida, Rogelio, Romeo, Chotista, Antonio, Anthony, Matilde, Eliseo, Santiago, Melchor, Gliceria, Pedro, John Peter, Rafael,
Rudolph Remedios, Flor, Sidra, Marceliana, Lucito, Nestor, Carmelita, Jovencito, Gloria, Joan, Eler, Catalina, Conrado, Irene, Abelardo Sr., Ezekiel Sr., Leodegaria, Lucito, Isaac, Aurora, Joseph, Angel, Roman Joshua, Mary Ann, Arsenio, Lourdes, Herminia, Eufrosina, Manalo, Rustico, Luisa, Eugenio, Joel, Arturo, Telesforo, Pelahia, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Conrado, Francisca, Jeronimo Sr., Jeronimo Jr., Rolando, Domingo Sr., Manuela, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Anam ng aldo, ning pamagnovina tamo para king kapagmasusyan, king kapiesta ning maya papastol, impong manimuna king banal Eucharistia, iapi ni Reverendo Padre Al Manakmul III, ing Director of Archdiocesan Commission on Social Communication. Anting metong a pamilya, makyabe tapo king dalit a pamuklat. Masayang puso, sasamba king Ginong Diyos ning kaligtasan. Itiya ikaldo, gewana ning Ginoo, umulan amo, magsaya tamo. Itiya ikaldo, gewana ning Ginoo, Alleluia, Alleluia. Ustan yung tumulaya in banwa, ustan yung tumulaya in yatu, ustan yung
marangle at sablang ka naman, ikulis at king kapurian king Ginoo. Iti ingaldo gewanan Ginoo, tumula tamo magsaya tamo. Iti ingaldo gewanan Ginoo, Alleluia, Alleluia. Magkantang gayong dalit king Ginoo, purian yaking masayang kulisak. Malawos tamo kang bedeng masayang puso, sasamba king Ginong Diyos ning kaligtasan. Iti ingaldo gewanan ning Ginoo, tumula tamo magsaya tamo. Iti ingaldo gewanan ning Ginoo, Alleluia, Alleluia. Kilig pa, ning anak at ing Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, at ing pamikiyagom ng Banal na Espiritu, manatili sa kapila naman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Maya pa sisilim po kaya kayungan. Maya pasisilim mo naman po, among. Kalugurad ko kapatid, ing kaya katamong Ebanghelyo ngeni, nandaman tayo, Jesus, papasyag na iyang tinapi ng biye, at ing ninuman mangan at minum, ene dumanop at kumawa kapilan man. O yan ng kaya katamong Diyos. Lawos siyang lubna yung pamamiyagin kayang sarili bilang pamangan kimbalang metong kaya katamo. At o yan mo naman yung kaya duwanana kaya katamong talatukina. Imbalo tayo naman idake karing aliwa yung kaya katamong sarili. At batang lubos maging karapat dapat magmasusi kareting banal na misteryos king mit mong katahimikan kaya katamo lang yan yung ganakan at sisyan di nga gawa tamong kasalanan kin Diyos at king kapara tamong tao. Itamongan magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amanuat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaduluan na katamo, at din pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, kimbye alanganga. Amen. Era kalibran, antimoin karampo
Manalangin tamo. O mapamakalulong Ginoo, pakiramdaman mo rin panalangin ng kaya balayan, ikesa ng tinanggap, kingkalam ng kaya kang kasalpantayanan, makapakiraki kami parati, kimbayo ng Biye Kristo, itiyadwan mi, king kakamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, amaw biyet magari kambemo, king kametong aning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king libruning dapat daring apostol. King mismong aldoy ita, migmulayang dinalan mabagsik a pangalupig ng iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad, subali karing apostol, mi kalatla karing kabilugan na probinsya ng Judea at Samaria. Ding mapila na taong deboto, kitkut de Esteban, kabang tatangisan deng makanyan-kanyan. Dapot, isaulo, pilit neng pekisiran ing iglesia, may mamuntaya bale-bale, keladkad no ring alagad, babayit lalaki, at sakano pepasukul. Ding talasal pantaya amay katakas, lipat-lipat la karing miyayaliwang lugal, at numan ka rin ipanarada ing mayap a balita. Ing metong kareti yapin i Felipe, mintaya king syudad ning Samaria at penaral ni ing Kristo karing tao karin. Ding tao, misasan metong lang tinanggap matula king penaral na, pauli ning dimdam dakeya, at ila mismo igit dalaring mala at depatana. Ating mga rok ay espiritong linwal, kukulisak karing dakal ay inalipnanda, at dakal lang tutu, ring lumpu at pile akinayap. Inya mi kamaragul, apamagsaya, ketang syudad ay ita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Dalit kayo king ikaligaya ning kayang lagyu, kaya ibiyaing tapat akapuriyan. Sabyan itiking Diyos, tutulang makapagmulala ring kekang daraptan. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Dingat king yatu, keka sambala, daralit ka puriyan para keka, at kekang lagyu yang purianda. Meko keni at lawenyo ing makapagmulalang dapat ng Diyos, king libutad daring tao. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat, kayayang pepamalan, inya me kalakad lalibutad na taong kay katamong pipumpunan. Mesaya tamo ulinitang kayang depatan, yaing mag-aring mitmong kayupayan, king kapilan paman. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Parangalantaya po ing mayap a balita. Mi pako king krus alangalang kay katamo,
ing ginungeni mi bangon neng ibat king kutkutan. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa kimayo pabalita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Nga nampe palinaw Jesus karing kaya kadlan. Ako'y tinapit ning biye. Ting lumapit ka nako, dumanop kapilanman. Ating maniwala ka nako, kumawa kapilanman. Antimo nga sabi ko na kaya kayo, ikityo nako makanyan man, ko pabisang maniwala ka nako. Lumapit la ka nako ring sablang babyening igpa ka nako, ating inumang lumapit ka nako, kay sakwil. Pablasang tinipa ko'y ba't banwa, bandap taning sarili kong kaburian, noon yung kaburian itang mitubod ka nako. Iti yung kaburian itang mitubod ka nako. Ing ako kabatingan metong man karing sablang binyena ka nako. Noon pasubyan ko lang miye kintaw lingaldo, uling iti yung kaburian na nangigpa ko. Imbalang metong amanakit king anak, at maniwala kayo, mikabiyayang alanganga, at pasubyan kang miye, kintaw lingaldo. Kaluguran kong kapatad, ing mayo pabalita ng kiyakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pasibay po maya pa sisilim kaya kayungan. Maya pasisilim mo naman po, Amo. Mag-umpisa po ng pandemic last year. Lockdown, alang masyadong talagang misa, alang nga kaya tao. Masakit imbiye. Pero po experience ko, yung pong king kumbento, minsan po mabigla na ako mo, ating mag-text ka ako. Among nano pong buri yung ulam, nga naman kanya. Sabihan ko naman, isda, asan nga akong makanta. At di nanda ako. At sunod-sunod po, alos aldo-aldo, pag makanta, potang dako wakit ting kumbento, lalakwad na naman po kayang doorknob itang ulam. Nang kahit patinasi at yun nakit ang doorknob ko, pero habang lulwat, nang kahit po, napamangan. Ting pang face mask, ating alcohol, may itong box sa alcohol. Nang kahit po milabasan, box nilalagay na kitang harap kong paspul. Mipisip ko minsan, kako kaya ini, uling ala naman pong lagyo. Siguro imiisip ko, da naman siguro lagay ini, nung iyaka ako. At marakal po yung makantang experience ko, at ngayon po, bayo ko pumunta keni, ita pong bakod na ng kumbento, at ilan pong baleka rin. May nakit na akong pong saging makatali, legede ka rin. Siguro kakunay naman ni nga ako pong makanyan. Palagi po ita. Nakay po ita sipin kong bale po, tangikit na yung ibuklat yung suluko kahit ang second floor, guli sa kaya po, Among, may nga na kayo po, nga na pong makanyan. At guli sa ko naman, aligo pa po, nga akong makanyan. At nadadala na po kanta itang pamangan, tinang nasi kumpleto na makapinggan niya. Makantala po rin kayabi ako, makapadurot ka ako king kumbento. Ikipenandaman ko itang karelang ganaka. Minsan po, kaya rin minsan tan Domingo, linapit na po ka ako retang mami mo naman. Pag Domingo, timunan mami At ita pong meto memi nga na among, tinggapi po itang binye ko kaya kayo, ita pong likwan ko kim pasbol. Ay, wa nga ako makanyan. Dakal salamat nga ako. Kasyang-kasya kitang t-shirt nga ako. Medium pa mong po itang pantalon na binye mo nga ako makanyan. Size 30, bahalo yung pa mo yung akong waistline nga akong makanyan. At pati pa mo, yung brand na ng pantalon ko nga ako, bahalo may pa mo, nga akong makanya.
Kaya rin na po nito, tapong may miyaka akong babae, dinawin na akong marok mata, babot lalang. Among, imbinya ko po, tibok-tibok yamong, nga naman kanya. Eh, po mahalan among. Sabi ko, pasensya na ka nga ako. King kalakal daling mami yo kasi didinan lagyo nga ako. Pero manyaman niya nga ako. Uling ba, sabi ko manyaman niya, tikman ke, tan tibok-tibok mo nga akong makanyan, impeg lagay mong gatas, gatas damulag na nga akong makanyan. Itan lagay mong toppings, yakabod cheese nga ako. At niya pan talaga kitang gungot nga akong makan, dahil kanyaman. Pengan niya po among, nga na pong makayan. Pengan ke, nga akong makanyan. Pengan miyo, nga akong makanyan. At kaya rin na dito, among pemyeye po, nga na. Ngan po pengan, nga na. Sabi ko naman, agisang kaya warita nga ako, metong yung igong maragul nga akong makanyan. Katako ko naman, nga akong makanyan. Dakal keng mengan, nga akong makanyan. Yaku, dengking kong bento, retang anak kami mag-serve, pakan pula, nga akong makanyan. Bakit nga ako kasi? Magmerienda ako wari ako mundili. Kaya habi ako wala naman din, at dadaki ako naman. Aluwa mo akong matula, aluwa mo akong masaya. Noon ay marakal kami, nga akong makanyan. At ikit kay Meg, smile tang babae, bala akong mayak hakuling, pepakan kaya karengaliwa, itang binye ng tibok-tibok. Puwari makanyan, maging dobling saya tamo, putang dakal na rin taong sasaya at kakabsi. Yung kaya katamang ibanghelyong yeni, naning pisyag ng Jesus, patungkol nung ninuwiya. Ako yung tinape ng bitini pa, tinape iba't banwa, yung ninuman mangan, dumanok, yung ninuman maniwala, mate, o kumawa, kapilan man, nga nang sasabi. O yan, Jesus, papasyagnihin kayang sarili kaya katamo, yung tinape ng biye. Nung makanan iya mismo, yung kayang mismong sarili, alang adwang isip, dinaw ni imbiena para kaya katamo, binyene, yung kayang biye. Bata, bang itamong dapat mate, midinan tamong panibayong biye, o midugsungan niya, yung kaya katamong biye. Itang parusa, paulining kasalanan tamo, naninggiwa ng Jesus, kingwano, binyening sarili ng biye para kay katamo. Meteo, bata mong migabi. Meteo, bata mong midugsungan biye. At nung makanyan pala, imbalang metong kaya katamo, tinanggap tamong kalam kingapong ginu, kalam na nimbiye, nanong sukat tamong daptan, nung may katanggap ta pala, if we are receiver of a gift, dapat sukat tamo naman idakit ang tinggap tamo karing aliwa. Makanyang king akakit, dening community pantries, ang malalyari susulput ngayon balang metong kaya katamo. Tanday iti, natutu na imbalang metong kaya katamo, nung balod ang balikdan at lawen, ingda kalaga siyang pigalod na ningapong ganun kaya katamo, we cannot but also to do the same to others, to share what we have received from God. Dalaban nyo lang aliwa, mo kayong pisamban, mo private sector, pati na rin aliwa kayong gobyerno at yung pulis may aliwa. Because they feel na they were blessed already. Balod ang lawen, itang grasyang pigalod na ningapong ginukarela. Yan anong gagawan dangeni? Dapag kaymut, itang atinda karing aliwa. That is the secret for us to attain real happiness in life. Potang abita sa tamong, tutumeging malam at magrasya nga pong ginukaya katamo. Lumapo. Lalapo, itang tula tamo. Nya, makasadya tamo naman idake, itang atin tamo karing aliwa. Kanito, maging tinape tamo naman para karing aliwang tao. Tinape, mamiyebye, karing aliwa. Tinape,
manyubling at manyuglong biye, kareng kapatad tamong kapus, dimot, itang atinda, kingaldo waldo. Among makanano ko pong makapamye, saktong mo po kaya kami. Among makanano ko makapamye, tigpangutang king kuryente. Among makanano ko makapag-share. Ako pa may kapamayad kang matarikulanan ng anak ko. Tandaan niyo po, ing nanuman atin tamo, marakaling atin ka, potang pagkaimot mo, potang iyong balong idake karing aliwa, diyang marakal, maging kulang king tao. Tandaan niyo po ito. Diyang marakaling atin mo, potang pagkaimot mo ingatin ka, magisan at magisan. At ay maging sapat kaya ka. Pero potang diyang dimot mo ingatin mo, potang balo mong dadake, hindi tak, maging niyang sapat, alimu kaya ka, nunay kareng aliwa. Example, atin ka, at sininop mo mong para kaya ka, para kaya ka muita. Ika mong masaya, ika mong makinabang. Pero datang yung oras at panahon, agisan mula rin dito, pamangan niya man, o material niyang bagay. Pero po, tambalo ming dadake, itang atin ka, malatiya mang pamangan, dinakeme, ninong kinabsi, aliwa muyi ka. Nunay pati, detang aliw. Makanyan niya, milyari, deng marakala milagro, ngining panahon tam. Ako lalawen ko larening pamagsulpot da rin community pantries, lalawen ko larening gagawan da rin aliwatang kapatad. Pamanyawap ka rin aliwa bilang milagro, ay kakit da rin adwa tamong mata, kim panahon tamong yun. Ing milagro ay amo tungkol kitang maragul abage o extraordinaryong malalyari kaya katam. Nunay itang malating bagay, ang makapagdahon tamong, makapamaya ka rin aliwa, diyang dimot mo at ang tanga babiye. I believe that is a miracle. Milagro, tungkol kimpang parakal, dalatang atin tamo. Lalaban kini, milagro na ning pamagparakal, na ning kasalpantayanan, kimbalang metong at metong kaya katam. More than ketang multiplication, na nitang generosity ka rin aliwa. I would see this as the miracle of the multiplication of faith. Milagro na nimpay parakal na ning kasalpantayanan kining panahon tam. Nga ita mo sana. Pabustan tayo nga pong ginong gamita na katamo. Gamita na itang nung naning atin tamo bang kanita. Maging tinape tamo naman mabiye-biye para ka rin aliwa. Tandaanan tayo po, kintahong maymut, itang atin na, maging kulang. Kintahong dimot mo, ingatin na, hindi tak, maging sapatyo, para kayo at karing aliwa. O yan ang maya pabalitang dadake na kay katamo, ning kay katamong ibanghelyo, kingaldong iti. Mabiyasa tamo naman sanang idahon at idake, ingatin tamo. Hindi tak, indimut, o tabalo tayong idake, maging marakal, daring makinabang. At ipangadita mo kaniting Santa Misa, na itamo sana mismo, gamita na katamo ni nga pong Ginoo. Bang panandaman de, ring galiwatang kapatad, lalo na rin ang mga ilangan. Tutu, ing sinubli ang maybe Kristo. Alleluia, Alleluia. Amen. Talakat lang. Kristo, ligura na katamong emunano, inya pinili ang manatili ang parati, kaya betamo king Eucharistiya. Manalangin ta kaya ban pasulungan ng kiyakatang kasalpantayanan at lugot, at nga tamong manalangin, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para karimito gulaling, kimbera king Santissimo Sacramento, kapimlan sa ela dirimla king kerelang devotion, manalangin ta king Ginoo.
Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang tatanggap komunyon. Ay may yampang, karampatan at kapasalamatan. Manakit la sanang mapilan a pinandit. Ban pasalamatan de, inginu. Manalangin ta, kinginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kikatangan, mananas sanang ingkikatang pamakinabang, pagkaluban nakatang sikanan at tetagan. Vipasyag, king panga Diyos ng Kristo, manalangin ta, king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana yung Diyos, ing kapasalamatan tamongan. Yulino sana, king kayaryan ng maligaya, ring kapadatang mayaw na biye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngeni, adwan tamo, ing salitang kapagnasan. Maluguday pa, pakiramdaman mo yung panalangin ni kaya kapadayan, manggaman kingalakangga. Amen. Manalangin kayo kapatad, ba ng kaya katamong daon matanggap la, arapan ng Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, ibayo mo kaya sana kapamilatan dareting misteryo ning kaya kaming pangakabus. Idala na kaya sana kingalanggang tula, ning alampatan na taobra ning kaya kaming talapan at bus.
iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman atili yake kayo, At kaya kan timurin. iyat nayo ring puso yo, Makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos kailangat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, pupuriyan da ka kilubos sa maragulatula, kaniting panawunin pamanyubling mebye, inyang ikristo meging sakripisyo paskwal miya, gawa na kaming anak ning sala, mi bangon kimbayo talahang gambye, biklat na rin pasbul ning banwa, bantang gapa ng tapat, ing kaya kambalayan, ing kamatayan na king krus, ing menet busking kaya kaming kamatayan, ing pamanyubli ng mebye, ing pamibangon mi kimbayong bie, ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring anghel ka rin kimbanwa, darit laging kayang ligaya, at ngaming ang kakanta. Tunay kapim banaloy, paikim panibataning sablang kabanalan. Uli ni tapagparalampumi, pabanalan mo sa rating ahin, kiyambon ng kiyak ng Espiritu, ban para kaya kami, magawalang katawan, at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, king maning tinapi at pepasalamatan na ka at pinuri, at binyini iti karing kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikayungan at kananye, itihin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kibating apunan king waning kalis, pasibahin na kang pepasalamatan at pinuri, at binyining kalis ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikayungan at pinumko kaniti, iti ing kalis ni kanakong daya, ing daya ning bayo tala hanggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, ipatawaran la rin kasalanan, daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Christo
Inyang inigaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, darawon mi kaya kay tintinapin ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ng pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapa kung babaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo, ing tipuna na kaming anting metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban mi ganapiya king lugod, kambening kaya kaming Papa i Francisco, ning kaya kaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad mi, amin na ng pepaynawa king pihong kamatayan, ning pamanyubling mebye, at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo keng karapat dapat magkamit, kimbiye alanganga, bang kayabe ng Maria, ing Birhen indunin Diyos, kayabe ng San Jose, ing kayang tapatay esposo, at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, pupurian dakat parangalan, kapamilatan ng Yesukristong, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, o Diyos igpang mayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalanganga. Anting metong pamilyang inaus ng Diyos, abi-abet ang ining maus king igpatamong at syubanwa. Ikapos mo kami o ginukin sa blang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baning kasupan ng kiyakang pakalulu, parati kay may kapos king kasalanan, at miligtas king sa blang kaligaligan, kabang manaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, at ing kayo payan, at ing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesukristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nalawen mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia,
at pamayapan mem pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang maubiyay at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng sinubling mebye Kristo, mirasa kimbalang metong kaya katamo. At keka antimorin. Ipakit tamo ngeni, king mikakametong tamo, king kapayapan. Kaluguran kong kapatad, nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yato, papalad na rin mayawos king apunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat igkas nga nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
apostol ko, kay mga mo, ing kakulangan ko kapilanman, eko kagisanan muling sakla, kayaman ni Kaya kayo pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale, na yeme katanggap king banal a komunyon, abayan nyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, paulinaningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Siklod tapo. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At iyatsat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyula ka ring masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo, talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos penibala na ing anak ng bugtong. Kaya ka, Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo, Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. King lagyo na puning parokya na ning Maya Papastol,
ipayabot mi po ing lauslo baka pasalamatan kang Reverendo Padre Al Manakmul III, king pamanimunayo po kaniting kapag masusyanan ng banal na Eucharistia. Dakal pong dakala salamat among. Makanyan mo naman po karing kaya katamong mass offerers, ngeni ning many bat king barangay Santa Ines. Dakal pong dakala salamat. Manalangin tam. Oy pa'y malugod, so panakesana ng grasya mo, kimbye, kete king yato, lalo-lalo na kaniting pamagmasusimi, king kekem pangakabus, at tayo na kesana papunta, king alangang tula, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kan timurin. At bendisyonan na kayo ng mayupayang Diyos, ningig pa, ning anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ni umenako king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Diyos. Aleluya, aleluya. Pangadyan tayo po kaya kayo. Pangadyan tayo po yung Regina Celli. Tumula ka reyna ning banwa. Hallelujah. Pauli na meging karapat dapat kang mibait ang tingging kasna. Hallelujah. Ipanalangin mo kay king Diyos. Hallelujah. Magsaya ka at tumula, O Virhen Maria. Hallelujah. Manalangin tamo, O Diyos, sa king uli na ning pangasubli ng mebye ning ginuming Hesukristo ang anak mo, pigkalog mo pong pepatulan ning mabilog ayato. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligay ning biye alang kapupusan, king kapamilatan ning Virhen Maria nginduna, king uli na namang Hesukristong ginumi. Yanasa. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyarang ligaya, ibating kamumulan, nginig kapilan man manggamang king alananga. Amen. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyarang ligaya, ibating kamumulan, nginig kapilan man manggamang king alananga. Amen. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyarang ligaya, ibating kamumulan, nginig kapilan man manggamang king alananga. Amen. kaming sadyang lugar, arena ke kaming pagkakala, lugar mong lugarin imbibiran, yain lugunay e makapagan, ikwan miyang balen mimeikan, kasal pantayanan niyang daranan, uling ginuabe niya naman, itulami at ikasakitan. Uling ika Jesus, impastol mi, ika iktatali